Hey, un tip para que les dure más la cadena, vean pues, por aquí estaba haciéndole mantenimiento a la moto, primero le cambié las pastas traseras, le puse un arrebo y ya me voy al tema de la cadena, le desmonté la cadena para bajarle el piñón de salida, ven el piñón de salida como estaba, este es una SIK y este cuesta más o menos 15.000 pesos, ya tenía su desgaste y yo lo cambio cada 10.000 kilómetros, les recomiendo cambiarlo, revisarlo más o menos cada ese kilometraje y con esto pueden hacer que les dure mucho más la cadena, pues evitan el desgaste prematuro por el desgaste del piñón. Esa cadena que yo tengo es una chojo reforzada, también se la recomiendo.